Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E talitonu ua maua se faasiligamalosi i le paia o le Palemene. Faamalo le onosai, viia le Atua i Lana foai i lenei aso. E faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le malologa o le aoauli, o lo o saunoa faamalamalama le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Tupe Teufaafaigaluegaina mai Fafo 2026. Ia o le avanoa lenei e tuuina atu i lau Afioga i le Minisita mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i tuu malie afenoa le finagalo o le Minisita. Se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. E le i tuuatua le avanoa e faaauau ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita, e fai lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Failautusi o le Fono aemaise foi le tautega o lenei aso. Faamalo le tautua Palemene. Ae ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le mafai ona tuua lava se mea e faafatu ulu i le mafaufau. Ae tatou te le i malolo, sa nofonofo lava ma toe mafaufau ma toe tomanatu i lau saunoaga lea na e saunoa i ai e ala i faaaliga ia na toe fai mulimuli mai e le Taitai o le Itu Agai e uiga i le faasologa o le tatou galuega. Ae na o le agaga lava o le momoli atu o le faafetai ona o lou tuuavanoa pea. E ui lava ina toe faaali se finagalo malosi ma se finagalo e agai mai e taia ai le Tali a le Malo, ae o le a tatou o ia i le taliu o lou sa e fai lau faaiuga e ave pea le avanoa mo sui usufono mamalu, ona e talitonu e le i filifiliina e le Taitai o le Itu Agai o sui usufono o itumalo. Faafetai atu ai i le tulaga lea. Na ou vaaia foi uiga le migao ona o le tatou Tulafono ua uma ona i ai aulape. A i ai se tagata e tulai ese ma le Fono a o fai le Fono, e tatau ona logo le Failautusi i se faanoi aloaia. A o lea e matau nei, tulai ifo lava i luga le sui usufono mo Faleata musumusu uma ifo lava, tulou lava i latou, toe logo le Taitai o le Itu Agai e o ese ma le Maota. Ia ona alu lava lea na o ia i fafo. O lea la ua matau i le taimi lenei, sa ou faapea atonu e foi mai ua suiga malie le mea sa ou nofonofo ma au. A o lea e matau atu nei, o faiga la ia. O faiga nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai e puipui ai tu ma aga o tatou Fono, leaga e le tatau ona maua ni totogi o tagata faapea. Oi o le a o la e fai lo latou ivi ma lo latou mafaufau ae faapefea tatou lea e faaaogagase i i? Ia e faapena atu se tala. Na pau lava lea o le momoli atu o le faafetai i le la Itu mo e lava o lo o lavapapale pea ma onosai, leaga o tatou faiva alofilima nei. E pei ona fai atu, se o alofaaga na o alofaaga nei. O Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia e taua foi le vaega ua oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Palemia. E i ai foi vaega o lea ou te iloa e le o faatinoina e sui usufono mamalu o le tatou Palemene. E ui o lea, e le mo au, e mo le Nofoa lea e nofo atu ai le sui usufono o Aiga i le Tai. E matauina i le tele o tatou fonotaga, leaga o la e i totonu o tatou Tulafono Tumau. Ae taua le vaega ua oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Malo. O le tele lava o sui usufono pe a tutulai ane, e pei lava ona ou fai atu, e le mo au o le sui usufono o Aiga i le Tai, a o le tausiga o le Nofoa lenei ma faigamalo faatemokarasi mo le agai i luma. Ua fou foi i lau vaai i lenei vaitaimi, ae pei ona ou fai atu, ia, e le ano tele i ai lou mafaufau. Pau lava le mea o le filemu o le Maota lenei ma le tausia o le fiafia. O le tele o nisi sui usufono na ona tulai ane lava omai loa agai i fafo. Ae o lo o i ai aga e masani ai e te faailoa mai ai ia te au lou amanaia o le Nofoa a o e tulai. Ou te le o fai atu la e ifo mai ia te au, e le o au o se, tulou lava le gagana, e le o au o se Atua. A o aga ia faa-Palemene, se i oo foi ina e toe agai mai ma e afio mai e te nofo e nofo ia lou nofoa, ia o aga ia faa-Palemene o la foi e i totonu o tatou Tulafono Tumau. E ui o lea, leai o lea lava e mataitu e le Nofoa tulaga ia e le faapea o alo ai le tilotilo a au nei o le Nofoa. A o lau lea tatalo ia te outou, aua tou te faia mo au lou sui usufono. O le Nofoa lea o le atunuu, o le Nofoa o Le Ao o le Malo, o le Nofoa o Samoa. Ae ui o lea, na o se toe faamanatu o le Nofoa, Leaga a tatou vaai loa faale-tagata, tulou lava i lou lava tamaliiaga o oe, a ia tatou tomanatu, leaga o nofoa lea tou te afifio ai, o nofoa o itumalo. E le o le sovereignty lena o le Palemene ma le tausiga a le Palemene. E ui o lea, ia o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo, o le tulaga foi lena e i ai. E tele nisi vaega ua manatu ia ai au mo le agai i luma o tatou fonotaga, o le a i ai ni suiga mo le agai i luma. E i ai foi le manatu ia te au, tele taimi tatou te felautoai ai ma agai mai le nofoa i le faapupuu o a outou saunoaga. Mo le agai i luma, o le a fai le tatou ati. O le a fai le tatou ati e taimi ai a outou saunoaga, ona outou silafia lelei lea, o aga na faa-Palemene temokalasi e pei ona i ai isi Palemene na matou asiasi i ai. Ia, a o se toe faamanatu a le Nofoa, lea ua saunoa le Taitai o le Malo, e leai lava se isi fono e sili atu i le Fonousu lenei a Samoa. Na o se faamanatu, pei lava ona ou fai atu i le tele o taimi, e leai e le ulutoaina le tofa ia outou, o lo o taputapuai mai outou itumalo, o outou o lupe na faia mai le fuifui. Ae a tatou agai mai loa tulou le gagana ae faatama se ia, na ona soso atu faapena, taatia atu ia outou le tofa. Ia, o se fautuaga lea a le Nofoa pei foi ona saunoa i ai le Taitai o le Malo, ua maua ai foi ma ni faamanatu a le Nofoa i lenei vaega o le aoauli. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono e faaauau lau saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E manatu foi ua matuifau ma saoialo foi le taligasua a le paia o le Palemene i lenei itula o le aso. E faaopoopo atu ai le faafetai i le Afioga i le Palemia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Failautusi ma le paia o le Ofisa o le Fono, ia mo le faasiligamalosi i lenei itula o le aso. O le Fuaiupu 14, o le fuaiupu lea o le Tulafono Autu mo Soligatulafono ma Faasalaga. Ua faaopoopoina le Fuaiupu 14A i le maea ai o le Fuaiupu 14 o le Tulafono Autu, e aiaia ai le mafai ona faasala ai o sui o Komiti Faatonu faapea latou e onaina sea pe afai ae faamaonia se soligatulafono a se kamupani. O le Fuaiupu 19 o le Tulafono Autu, o le mataituina po o le monitoring o pisinisi mai fafo ua resitalaina ma tuuina atu ai tusi faamaonia. O nisi o teuteuga o lea fuaiupu, e aofia ai le mafai e le Matagaluega ona mataituina i lalo o malosiaga o le Fuaiupu 19 tagata o lo o masalomia e le Ofisa Sili o lo o faatinoina pisinisi e aunoa ma se tusi faamaonia po o gaoioiga o lo o solia ai le Tulafono Autu. O isi foi teuteuga, o le mafai ona talosaga i so o se Faamasino o Faamasinoga Faaitumalo ma le Faamasinoga Sili a Samoa mo se poloaiga (search warrant) e faatino ai sailiiliga o faamaumauga manaomia i lalo o le Fuaiupu 19 o le Tulafono Autu. O le Fuaiupu 20 ma le Fuaiupu 21 o lenei Tulafono Tau Faaofi, ua faaopoopo ai ni aiaiga fou e mafai e le Matagaluega ona faaaoga ma faasoa faamatalaga ma paaga mai fafo, faapena foi le va o le Matagaluega ma le Pulega o Tupe Faava-o-Malo o Samoa ma isi Ofisa o le Malo mo faamoemoega o lenei Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o fuaiupu tetele ia, fuaiupu tetele na o le Tulafono Autu ua toe teuteuina i lenei Tulafono Tau Faaofi e tuuina atu i le Maota nei mo le iloiloina ma le faamaoniga. Ma le faaaloalo tele, faafetai. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Minisita Alamanuia ma Leipa mo le saunoaga faamalamalama e saga faamanino ai itu taua ma itu aoga eseese o le Tulafono Tau Faaofi. E i ai le manatu ua maua foi se maninoga o le paia o le Palemene aemaise ai foi sa saausi le faafofoga a sui usufono mamalu i le folasaga manino a le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa i le aso Gafua o le tatou Pre-sitings. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, o le avanoa lenei o le a lafo atu i le Maota mo ni sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma lou agaga faaaloalo. lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o le a foliga e tamua mai le tootoo o Faasaleleaga 3. Ia, saunoa ua avanoa le Maota. O le viiga ma le faafetai i le Atua ua tatou aulia mai foi lenei aso lona tolu o le tatou fonotaga. E momoli atu le faamalo ma le faafetai i le lavapapale ma le onosai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatoatoa ai galuega a le tatou Maota. Ia, sa tautua le fofo analeila. E faamomoli atu foi le faamalulu ma le i lau Afioga i le Taitai o le Malo, po o le a foi sau matau mai. Ia, o le agaga lava ia o matou sui usufono e lagolago aua le galuega a le tatou Malo, galuega a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e avatu so matou sao aua Tulafono o lo o i ai. Ou te le iloa po o a mea la sa musumusu ai le aualii ia i o, ae le i oo mai i ai le musumusuga. Ae sa ou fesili atu i ai, ae faapea o la e i ai le lafono e o i ai. A o matou ia, e leai e faapena. Atonu foi i le tulaga lea sa faapea mai matou te omai e tetee i le Tulafono, leai. Faafetai i lau Afioga. E ui lava foi o se lafoga sa fai i o i le Pre-sitting, faafetai o lea na aumai lava le avanoa e avatu ai matou manatu. A outou vaai foi i manatu sa avatu foi lenei itumalo, e lagolago i mea e lelei ai le Tulafono. Ia atonu ua faaali le tetee i isi vaega, leai o fautuaga sa avatu, ae pei o le vaega lena na ona faamau ifo ai, e le i omai lenei itumalo faapea e omai e matua tetee atu. Leai o le fautuaga e tuuina atu. E faamalulu atu ai i lau Afioga i le Palemia po o le a foi sau matau mai, leai. Faafetai foi le lavapapale i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le tatou Maota. E fia fai atu se faamatalaga puupuu i le Tulafono e pei ona tuuina mai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. Masalo tasi lenei Tulafono e pei foi ona tatou talanoa ai i le tatou Semina sa fai, e taua tele. Ma e aiga lelei foi lava ma le Tulafono lea ua maea atu nei i le tatou Faletupe Tutotonu, i le tulaga lea o le Tulafono e agai atu aua le manuia o a tatou tagata, aemaise foi le tulaga lea o le faatinoina o tatou pisinisi, alamanuia o tatou tagata. Masalo i lau faitau atu i le Tulafono ma lona atoaga, faafetai. Faafetai o lea ua ofi mai le Tulafono lea. E pau lava le mea sa tepa taulai i ai lou nei sui usufono, o vaega ia o lo o talanoa mai ai le Tulafono i le lisi faaleoleo ma le lisi faatapulaa o pisinisi e mafai ona faatinoina e tatou tagata. Faafetai o lo o tatala le avanoa e ofi mai ai tagata mai fafo e faatino a latou pisinisi i totonu o le atunuu. E pei foi ona saunoa manino le Afioga i le Palemia, leai e manaomia e tatou investors e oo mai i totonu e faapena ona faatino a latou atinae. Muamua, e atinae ai le tatou Malo. Lona lua, maua ai galuega a tagata, nai o tatou tagata. Ia atonu foi e faaitiitia ai le tulaga lea o le avatuina o tatou tagata e faafaigaluega i atunuu mamao i le sailiga o manuia o aiga. Ia au la lou nei sui usufono ou te lagolagoina tele le tulaga lea i le ofi mai o pisinisi tetele, pisinisi lapopoa pei ona talanoa mai ai le Malo. A o le mataupu lea i lisi faaleoleo, e le o se mataupu fou lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua tele tausaga o laga mai e le aufaipisinisi le vaega lea. O le a le mea lea e matau i le taimi lenei? E moni o lo o taatia i lalo le lisi faaleoleo lea mo tatou tagata, a o le mea moni lava, ia ua tele ina le o usitaia le tulaga lea. Aisea? Tele o... A vaai nei i le lisi lena e i ai o lo o i ai vaega e 6. O lo o i ai vaega e 6 o pisinisi e fai lava e tatou tagata, ua i ai le tomai e fai ai. A o le tele o taimi nei i le matau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua tele ina faatino e tagata mai fafo. Ou te le taua foi se ituaiga po o ai ituaiga tagata leaga e le faapea na o vaeane lava le mamalu o le atunuu mai Saina, e le na o Saina. E i ai foi isi tagata o lo o faatino pisinisi ia. E faapena se talanoa atu, o lo o faatino e tagata mai fafo, a o lea e taatia le tatou Tulafono. O lona uiga la ua itiitia ai le avanoa e faatino ai e o tatou tagata a tatou pisinisi ma maua ai tatou tinoitupe. Tatala pea le avanoa e o ai e fai pisinisi lapopoa, manufacturing ma tulaga faapena e maua ai galuega. A o vaega ia laiti ia, faafetai i le Afioga i le Minisita, o lea ua matau atu, ua manaia tele le faatulagaga mai o le Tulafono lenei. Manaia tele e puipui ai pisinisi ia e faatino lava e o tatou tagata mo le manuia o latou. O le a le mea lea e tupu i le taimi lenei? E laisene le pisinisi laitiiti i lalo o le igoa o le tagata Samoa, ae alu atu e ese le tagata la e tutu mai ai, o la ua faatautaia mai e tagata mai fafo. Ia a o le isi mea e leaga ai i lau matau, ia o le aufaigaluega, e tele atu ua tumu foi i tagata mai fafo, a ua leai ia, aemaise lava tulaga ia i faleoloa, retail, wholesale ma tulaga faapena. Ia e pei o atinae ia, ae faafetai o lea ua sau le Tulafono lenei. Ou te lagolagoina foi le tulaga lea, o lea o le a aveese mai le lisi lea mai lalo o le Tulafono Autu. O lea o le a aumai i lalo i Tulafono ia Regulations ma toe iloilo every 2 years, tai 2 tausaga ma iloilo. Pau foi o lea ua faafofoga mai foi le aufaipisinisi ma i latou le mamalu o le tatou atunuu, ia o lea e avanoa. Mea sili o lea o le a faagasolo le talanoaga o le Tulafono lenei, aua o lau ia matau, e le gata i le 6 lea, ae tatau ona tele nisi pisinisi o lo o faatino e tatou tagata e tatau ona faaofi mai totonu o le lisi lea, ia taofiofi ai lava pisinisi ia e fai e tatou. E tatau ona sili atu, e le gata i le 6 lea, o le mea lena e taua ai foi le faatalanoa o le aufaipisinisi ma le mamalu o le atunuu, ia aumai uma i totonu pisinisi ia, leaga a le taofiofia i le taimi lenei, ia, ta te manumanu i avanoa e fai ai pisinisi a o tatou tagata. E i ai le faamatalaga lea sa fai i le aso lea, aua o lea o lo o i ai le tatou vaega lea e ofi mai ai le aufaipisinisi i lalo o le sitiseni. O le tatalo i lau Afioga i le Minisita, aua o lea e le i sau le Tulafono lena o le Citizenship e maua loa laisene e faipisinisi ai. A sau lava le tagata faipisinisi e investor e invest i totonu o pisinisi lapopoa, make sure e faaauau ai i ina. Aua o le isi tagata e sau e amata mai i mea lapopoa, ae maua loa le sitiseni, ia oso mai loa agavaa i lalo o le reserve list lea o lo o faaleoleo. Mo le agai i luma aua o lea e le i oo atu i ai le tatou Tulafono i vaega ia, aua o lea na manino le saunoaga foi i le faalogologo atu i lau folasaga, o vaega uma ia o lo o agai i ai fuafuaga a le tatou Malo. Ae faafetai tele lava i le tulaga ua i ai le vaega lea. O lea sa maua i le saunoaga a le Minisita o Tupe Maua, pe 600+ pisinisi ia ua agavaa i le TIMS. Faafetai aua o lea ua uma ona folasia le tatou paketi. O lo o i ai le surplus po o le tupe e toe manaomia e $114 miliona. O le aoga foi lea o le tele o pisinisi e ofi mai i Samoa. A o le folasaga foi o lo o i ai a le Afioga i le Minisita, e moni e toatele i latou e agavaa i le vaega lea o le TIMS, ae toalaiti i latou o lo o resitala. Ia, ou te talosaga i lau Afioga i le Minisita, o a uma pisinisi fou ia o le a ofi mai lalo o le Tulafono lea, if they are supposed to be TIMS e agavaa i lalo o le tatou vaega lea, ia faapena ona agai i ai le galuega a le Malo, make sure ia faapena ona ao a latou lafoga, resitala i lalo o le tatou TIMS. Faafetai o lea e lagolago foi le vaega lea o le awareness. Ioe, o lea ua i ai le vaega o le Tulafono e faalauiloa ai. Lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se avanoa faamolemole. Ia, malie le sui usufono o lo o saunoa o lo o faauilavea le Minisita o Tupe Maua. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. E faamalulu atu i le sui usufono mamalu, e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le sui usufono mamalu. Pau lava lea, e tasi lava le mea lena e misi mai i le TIMS, ina ia manino ai, o le TIMS e 660 la e resitala ai, ae na o le 140+ o lo o comply. O le mea la lena e taua ai e manino lelei, leaga na o le 140 la e comply. O lona uiga, o le isi 400+ o la e tau sue po o le a le mea ua le comply ai, e mafua mai o invoices ma le faiga o le latou accreditation o le latou system e le o comply ma le Tulafono. Faafetai mo le avanoa faafetai. Malo faafetai. Ia, tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga Faasaleleaga 3. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita ua faamalamalama le vaega lea. E sao lelei lava. O le uiga la o le manatu o lenei itumalo, e 100+ na e resitala, ae 600 e tatau ona fai latou TIMS. O lona uiga, o le tatalo lena. E fefe pe a faapea e resitala uma le vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai? O lona uiga e le atoa le tausaga ae maua le tatou $114 miliona lea e tulituli aua e faaatoa ai le tatou budget. Faafetai foi i le Malo o lea ua au le tatou budget, $1 piliona ma le 2, 1.2, 1.1 lea ua i ai i le taimi lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le tuualalo lena a lenei itumalo e puupuu lava. Faafetai tele mo le avanoa ua tuuina mai. A o se fautuaga lena, e momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Minisita mo le Tulafono. Pau lava la le mea, tatou vaai i tatou lisi ia, ia make sure ia faapena ona faatalanoa le tatou Malo, le tatou atunuu, ina ia faapena ona faalauteleina le lisi lea, aua e tele pisinisi o lo o mafai ona fai e o tatou tagata, ae peitai ane ua amata ona threaten ona o i latou mai fafo sa omai e fai pisinisi lapopoa, ia ua faasolo i vaega laiti ia. Ia, o le toe tala lau Afioga, leaga o lea sa pau ia te au le vaega lea i lau lauga i le aso ananafi, oi talaatu ananafi. Ia e momoli atu ai le faamalo tele a Faasaleleaga 4 i lau Afioga i le Tama Matua Faasaleleaga 3. Tea Peato, faafetai mo lou tulai mai, ia o ou mama na. Manuia tele lou tulai mai. Ia momoli foi le faamalo i lau Afioga i le sui usufono mo Safata 1, ia manuia lou tulai mai i le Fonousu a le Palemene. Ia faamalo mo le toe foi mai foi i totonu o le Maota. Ma lou agaga faaaloalo, ia manuia le Fonousu a Samoa. Malo, malo faafetai saunoa Faasaleleaga 3. Ia, o le tele lava o le saunoaga, ia o timaiga ma lapataiga e poupou ai foi le Tulafono Tau Faaofi lenei. Ia, e leai lava se isi itu o le agai lava i luma ina ia maua ai le filemu, ia ma se sao o le Tulafono aua Samoa ma ona tagatanuu. Malo i lou sao. Tuu atu pea le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Siumu. Tuu atu le avanoa e saunoa ai e tusa o le Tulafono Tau Faaofi. E momoli atu le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faafoefoeina foi o le Tulafono Tau Faaofi ua folasia i le tatou Maota. Faafetai foi i le Afioga i le Minisita foi e nafa ma le Tulafono Tau Faaofi, malo faafetai tapena i tulaga uma e pei ona folasia i lau saunoaga matagofie ma le malamalama, e faigofie ai foi ni manatu ma ni lagona aua foi lenei Tulafono Tau Faaofi e pei ona i ai foi le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O le agaga faafetai o lenei itumalo, so o se Tulafono lava e Tau Faaofi, so o se Tulafono lava e taumafai ina ia pasia i totonu o le tatou Maota nei, o se Tulafono e le gata ina puipuia ai le tatou Maota nei, e puipuia foi si o tatou atunuu, ae laualuga lava i se manuia lautele o si o tatou atunuu e tusa ai ma le Tulafono. E leai se manatu tele o le matou itumalo i le Tulafono ua matagofie lona faataatiaga, o vaega uma e pei ona saunoa ai le Afioga i le Minisita. O nai vaega laiti lava ia i le tulaga e pei ona i ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le vaega lea o talosaga o i latou e agai mai i totonu o si o tatou atunuu. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita i tulaga e pei ona i ai, e le gata i le umi po o le tele foi o aso e iloiloina ai, i le 10 aso po o le 4 vaiaso e tuuina atu e iloilo ai tulaga e pei ona i ai i latou. Ae tuualalo i lau Afioga i le Minisita ma i latou e nafa tonu ma le iloiloina o lenei talosaga, e faataua e lenei sui usufono tulaga o backgrounds o i latou e omai, tulaga o vaega e aafia i ni soligatulafono i atunuu i fafo, le agai mai ia te i tatou, po o le a se umi o ni vaega i le iloiloga a le Komiti lea o le a iloiloina, pe fia ni tausaga i tua o i latou e aumai ai ni faamaoniaga o i latou i le tulaga e pei ona agai mai ia te i tatou, e pei foi o tatou. A tatou malaga i fafo e manaomia le lipoti e le Ofisa o Leoleo, e faamaonia ai ni vaega ma tulaga e pei ona i ai. A o le tatalo i lau Afioga i le Minisita i vaega ia ina ia faamautu ai, manaia, ou te lagolagoina le fa vaiaso pe sili atu foi ina ia lelei atoatoa vaega ae le i faataunuuina i latou e agai mai totonu o si o tatou atunuu aua nei faamanuiaga. O faamanuiaga e le gata e maua ai foi galuega ia i tatou, ae siitia foi le tamaoaiga o si o tatou atunuu ia i latou e agai mai totonu o si o tatou atunuu e faatu nei foi vaega ma tulaga e pei ona i ai foi fuafuaga a le tatou Malo. O vaega uma na sausaunoa ai lau Afioga i le Minisita i le faatulagaina mai o vaega o le Tulafono, e matua lagolagoina lava vaega ia. E manino foi le faitau ma le faalogologo i tulaga e pei ona i ai lau saunoaga. A o le tuualalo i sailiiliga o tulaga e pei ona i ai ma le faamaninoina ma i latou e agai mai, ia o se isi vaega lena o le talosaga foi a lenei foi itumalo, aua foi i latou e agai mai totonu o si o tatou atunuu. Ia, atonu ai foi ma… O le tele foi o faipisinisi e agai mai fafo i totonu o si o tatou atunuu i lau Afioga i le Minisita e nafa ma le Tulafono, e i ai foi latou faataitaiga tulou, le atunuu lea o Saina, ia e fai o le le malamalama i le igilisi, ia toe le malamalama i le faa-Samoa ma tulaga e pei ona i ai. Ia, a o le tuualalo ma tulaga e pei ona i ai, taatia atu i le Komiti lea o Leoleoina o Talosaga, ia atoatoa vaega uma e pei ona i ai e faafeagai ai ma si o tatou atunuu, ina ia malamalama foi i tulaga e pei ona i ai. A o le agaga moni lava o lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi lau Afioga i le Minisita o nafa ma le Tulafono, lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le mamalu o lenei Palemene, e lagolagoina e lenei itumalo le Tulafono ua faatulai mai. Ia, o se tala lea, faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia foi i le tatou Maota, faamanuia le Afioga i le Minisita e ona le Tulafono. Faafetai mo lou avanoa. Malo, malo siumu, faafetai i lou sao foi e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia e momoli atu foi le faafetai i lou talimau toatasi mai si o outou fuinuu toagaogao na e i tua atu i ina. Ae malo faafetai. Ia o lo o maua le avanoa mo se isi sui usufono aua le tatou Tulafono. Ia ua matau atu o lea ua sauni mai le sa o Samatau ma Falelatai. E tuu atu le avanoa e te saunoa ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o sa ma faiga o le Maota o le a le toe oo i ai se faamatalaga, ae o le a vili tonu le ifi a Maina ma tuusao se fautuaga foi a lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi. Muamua ona avatu le faamalo i le Afioga i le Minisita aemaise foi o le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega ma le tatou Matagaluega e ana le Tulafono, Pisinisi ma Alamanuia. Faafetai mo le taulagalaga i lenei foi itu taua, aua e tasi lenei mataupu e tele i ai tala a le Palemene ma le tatou atunuu, ae faafetai o lea ua taunuu mai le Tulafono e fesoasoani e foia ai nisi o faafitauli e pei ona tulai ma alia'e mai. Pau lava le tulaga e fia oo i ai se manatu ma se fautuaga a lenei itumalo, o le tulaga lea i le lisi faaleoleo. E taua lo tatou manatu ma amanaia o tatou tagatanuu i avanoa e fai ai pisinisi ia e pei ona lavea i lalo o le lisi faaleoleo. Ae ou te manatua i le masani o le mea lenei o le fomai po o le soifua maloloina, aemaise foi o le saogalemu o le atunuu, a tulai mai se faamai po o se faafitauli e aafia ai le soifua maloloina, e pei e lilifa le vaai a le Soifua Maloloina ma fomai i le lautele o le atunuu, ae faamulimuli i le tagata tutoatasi po o le tagata taitoatasi. E faapena se vaai a lenei itumalo i lenei Teuteuga o le Tulafono Tau Faaofi. E moi e taua lo tatou lagolago ma amanaia o tatou tagata taitoatasi i avanoa e fai ai pisinisi. Ae a silasila lau Afioga ma lenei Maota i le tulaga o i ai le tau o le soifuaga, O le upu moni lava, a na leai nai tagata ia mai fafo lea e faia pisinisi i totonu o afioaga, e le o maua se faamama avega i le tau o oloa ma le tau o le soifuaga. Pau lava lea o le itu o lea ou te popole ai. Ae maumau e pe ana mafai ona silasila le Malo i se faiga e mafai ai ona galulue faatasi o tatou tagata ma tagata ia e omai mai fafo, atiae pisinisi laiti nei ina ia maua e o tatou tagata le manuia. Aua o le mea lava lea o lea e taulai i ai le vaai. So o se Tulafono e tulai mai, o le a le aafiaga o nai o tatou tagata lautele. E pei foi ona avatu ai se manatu i le Tulafono na se i mavae atu nei, e faapena foi le vaavaai a lenei itumalo i lenei Tulafono taua. E taua le vaai o tatou avanoa faapisinisi, ae ao foi ona silasila le Malo po o le a ni auala e mafai ai ona tuuitiitia ma maua e o tatou tagata faamanuiaga e pei ona i ai le tau o le soifuaga. O nisi o taimi, atonu o lea e maopoopo Tulafono a nisi afioaga, latou te le faatagaina ai se tagata mai fafo e fai se faleoloa i totonu o le nuu ma le afioaga. Ia e manaia foi lea faiga. A o nisi foi o afioaga, o lo o latou faataga ae i ai ma aiaiga, e tatau ona fai se monotaga a le tagata faipisinisi i totonu o le nuu ma le afioaga. Ia fai sona sao i le atinaeina o le nuu ma le afioaga. Aua e tasi lea vala o lea e matauina, e eseese ai le tau o oloa a tatou tagata ma tau o oloa a tagata nei mai fafo. Aua e leai ni mea faalenuu, leai se tautua i le lotu ma le ekalesia o faia, ae pei o le isi lea mafuaaga o lea e taugata ai oloa a nai o tatou tagata o lo o tau atiae. Ia, a o le isi foi lea lui o lo o ave pea i afioaga ma alaalafaga, ia o le vaavaai i ni auala e mafai ai ona maua e nai o tatou tagata le manuia, ia ma faatuuitiitia ai le tau o le soifuaga. Pe na o le pau lea o se vaega o lea e vaavaai i ai lenei itumalo, ae lagolagoina e lenei itumalo le lautele o le Tulafono. Ae pei o se motugaafa lena e tuu atu i lau Afioga i le Minisita, ia faapea foi le Matagaluega ma le Afioga i le Palemia, ia ma le tatou faigamalo, ina ia silasila totoa i nai vaega ia. Ia pei o se fautuaga puupuu lea e tusa ma lenei Tulafono, ae ia manuia tele le Fonousu a le atunuu. Faafetai. Malo faafetai, faafetai i le saunoaga a le sui usufono mo Samatau ma Falelatai, anoa foi le finagalo lea. Lafo atu i le Malo aemaise o le Minisita e ona le Tulafono. Faafetai. Tuu atu pea le avanoa o le Maota mo se isi sui usufono e fia saunoa. Ia, ua tulai mai le sui usufono mo Falealupo. Ia, saunoa ia ua oo i lou avanoa lenei. Manuia lau saunoaga. Faafetai tele mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai mo le folasaga malamalama foi i lau Afioga i le Minisita. E faamalie atu ma faatulou atu i le Maota. Faafetai i le folasaga lau Afioga i le Minisita faatatau i le Tulafono lenei. Tasi lea Matagaluega a le Malo ou te matauina lava, e le leoa lava le auaunaga. E le tele foi ni faamatalaga e maua mai ai. Ae a vaai i tiute o le Matagaluega lenei, e ese le taua i le tauatiaeina le tala o le tupe maua a le Malo e afua mai i. A foi a le tuuina mai se laisene e fai ai ni atinae aemaise i latou e omai mai fafo, e le o ni tagatanuu, e le mafai ona faaauauina ni pisinisi nei. O le taua ia la o le sao o le Matagaluega lea. O latou foi latou te mataituina nisi e fia omai e fai ni atinae. O latou foi e resitalaina kamupani ma faalapotopotoga po o le a lava ni ituaiga sosaiete po o a lava ni faalapotopotoga tutoatasi pe faalapotopotoga a le Malo, matau lelei lava e latou faatoa tuuina mai se laisene. Lea la e i ai le Tulafono taua lea i lenei ua i lumamea nei, e avatu ai lava ni motugaafa a lenei usugafono. Faafetai ai lava. O le mea muamua e le laitiiti le taua o i latou e omai e fai ni pisinisi i inei i Samoa. O le matou nuu, 3 lelei lava faleoloa ua i ai, o lo o e anaina e tagatanuu mai Saina, tulou le tau fua o le atunuu. Ia ne i fai atu foi ni faamatalaga faapea e le o lelei le faiga o pisinisi nei, ona faapea foi lea e faaituau. Leai, o le fiafia ia o le matou nuu, ona ua moa uma lava mea e maua i inei i Upolu, moa uma lava i faleoloa nei e 3 o lo o i ai i Falealupo. Ae faafetai ai foi mo avanoa, ona ou te iloa e le i oo atu i o, ae na maua le Foreign Investment Certificate. Ou te iloa e uma faamautu mai e le Pule Sili o le Matagaluega, e faamalo atu ai foi. O lea e maua e le i leva ona amatalia le Pule Sili o le Matagaluega lea. Lau Afioga i le Minisita, e amata mai sau tuualalo i le fuaiupu e 13, lena e i ai le set up ina o le Investigating Independent Review of Decisions. O le taua ia. So o se Matagaluega lava e manaia lava le i ai o se tribunal faapea, latou te vaaia ni faaiuga a le Matagaluega e faia. Ia aua e le masino, e i ai lava faaiuga o lo o lelei ona fai, e i ai foi faaiuga e fesiligia. O lea la e i ai i i faapea so o se tagata lava e le i fiafia i se faaiuga a le Matagaluega, o lo o i ai le avanoa e i ai ai se tribunal lea latou te vaavaaia po o sao le faaiuga na faia e le Matagaluega. Manaia ia. Ae ou te vaai atu, a le fiafia, suiga fou lea ua sau nei, a le fiafia se isi i se faaiuga, ona talosaga lea i le Ofisa o le Loia Sili, ia faia e le Ofisa o le Loia Sili se independent review, e fai le iloiloga o le talosaga. O le tuualalo, ia manatua foi o le Ofisa o le Loia Sili, o le loia lea a le Matagaluega, o le loia lea a le Malo, o le loia foi a le Matagaluega. Silafia le natura o la nei mea o loia tulou, e au lava i le tagata na te tu ai, e au i le client. O le tuualalo, se i silasila ane lava, pe o le a oo lava i le… O le tele ia o galuega a le Ofisa o le Loia Sili, latou te, o le latou matafaioi o galuega o Tulafono tetele foi nei. Ae toe faaopoopo atu foi ma outou e set up e le AG se tribunal, ae pe a lava, e i ai le Ofisa lea o le Matagaluega o le Ombudsman, e mafai foi ona oo i ai se… e mafai ona faauluulu i ai, ne i tuu i le Ofisa o le Loia Sili, a o lea e tele lava le avanoa e mafai foi ona tuu i se isi tagata e matuai tutoatasi lava. Ia o le a tuu atu i ina po o le a se silasila ane i ai. O le Attorney General o le vaega lena e mulimuli atu i ai, se i vaai le Attorney General po o sao le galuega a le Tribunal, ona mafai lea ona i ai so latou sao. O le vaega fuaiupu e 14 lena e i ai le faasalaga lena i se tagata e le usitaia tuutuuga o le Tulafono lenei. Manaia ia, 500 penalty units, 500 penalty units e equivalent i le $50,000. Faafetai, manaia tonu lava lena. Manaia le tele o le faasalaga lena ia aua ai lava ne i sosopo ma ia faia ni auala faaalatua foi nei e taumafai e maua ai e le tagata lona certificate. Manaia. A mafai foi ona toe tuutuu atu i luga, ia leaga e taua. Ua ou… O le isi mea ua oo mai i le mafaufau, o le lisi faatapulaa ma le lisi faaleoleo. Manaia ia, ua leva foi ona tatou iloa lisi nei. O le tele ia o tagata e fesili mai, se Se o sao ea le faatinoina o nei lisi a alii? Lenei ua tele o tagata mai fafo ua alu faasoloatoa latou pisinisi, ua alu ai ma pisinisi o lea sa i ai i le lisi faatapulaa, lisi faaleoleo. O le tuualalo atu i le Matagaluega, faamolemole e taua lo outou mataituina. O a aso na e fai ai a outou asiasiga? Enforcement e taua tele. Fai pea ni tou asiasiga e le faapea e tau i ai o lea o le a matou o atu. O le taua ia o mea ia o spot checks. E na ona o lava vaai, e moni aua e sao lelei lava ua uma foi ona oo i ai finagalo o sui usufono mamalu, e amata o le pisinisi faleoloa, ae uma ifoga e i ai ma isi mea e fai i tua. E i ai ma isi mea e manaia, e iloa la e latou pe a faapea o lea o le a tau se asiasiga, ae te i lava ua outou tutu. Tou te tai pei o faiga o leoleo nana foi nei, e fai si ofu pei o la e tou te o e fai ni galuega, ae oo atu ai i o e maua ai. Taua e, lea na taua e Faasaleleaga 3 le taua ia o le mea lea o le TIMS, lea la na saunoa foi i ai le Minisita. O le TIMS ioe, a faapea e 660 ae na o le 140, oi, ia e sau ai foi i i le question o le enforcement, e ese la le Matagaluega, e le o le Matagaluega la i o. Ae i ai le isi mea ou te matauina i faleoloa nei o i latou nei mai fafo, e le na o Saina foi, e sao saunoaga, e i ai foi isi vaega, tulou, o atunuu Filipaina, o nai atunuu mai Thailand. Ae tele lava i faleoloa Saina nei o retail shops, a avatu fai se faatau, e i ai lava le taimi e fai ai le faatau ua tele foi, ona ave lea o se siaki, check. E le talia e le tele o faleoloa Saina. Ia, o la e sa tatope atu se faatau ae fai mai e le talia ni siaki. Se i silasila ane lava lau Afioga i le Minisita, leaga e tatau ona i ai se mafuaaga e ala ai ona le faaaogaina siaki. O lona uiga e cash uma lava mea uma. Tasi lena auala e mafai ona latou nanaina le income, e le lava ai le tax, e sese ai le false declaration of tax reports. Ia se i silasila ane ai, e le o faatonuina. Ae pau lena, ia o le inconvenient ia, ia ona toe tuu lea, fai atu faafeka lava, toe faafoi lelei lava le faatau a o ta alu i se faleoloa foi nei e talia ai se siaki. Ia e fai atu ai foi, e aoga mo le faafaigofieina o fefaatauaiga a le mamalu o le atunuu, ma ia talia ai foi. E fiu e faamalamalama, te i lava ua le iloa faa-Samoa le aufaipisinisi Saina nei, a gagau atu foi fai mai no English no Samoan. Ou fai atu, ah, okay, I'll go and learn Chinese and come back. Ia, fai atu ai foi, mea faapena, ae fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Ia, o le mea o le manatu autu lava o lenei sui usufono, e taua tele lenei Tulafono. E pei foi ona ou fai atu, e taua tele tiute o le Matagaluega lea, a o le enforcement, not only enforcement, tulou lava, e faapena foi le promotion. E a se mea e fai a outou faaaliga, faasalalauga, faasalalauga e sau i luga o le leitio. O le faasalalauga pito i ou fiafia lava i lenei vaitau leaga sa tuu ai foi le tuualalo, o le lipoti foi lenei a le maketi Savalalo, sa tuu ai le tuualalo a le ACC, o le manaia ia o totonu o le taavale, ae sau, ia ona ou iloa ai lea, leai la ou te le alu nei e faatau tau talo o la e taugata. Ae o mea laiti faapena e pei e masani ai le faalogo, ae pau lava au mea ona ou iloa ai lea, oh, o la e manaia le aso lenei i le maketi. E faapena foi outou, o la e manaia le aso lenei e vaai ai oloa o la e ua taugofie i fea, o la ua lelei le laisene a le faleoloa lea. Ia o mea uma na e tuuina atu i ou autafa, ae manuia tele le tatou faasausauga toega o lenei aso. Faafetai tele mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Laki, e le i uma lou taimi? Faafetai lava. Fofoga Fetalai, po o se avanoa. Ia, malo faafetai, faafetai saunoa ia sui usufono o Falealupo. O le a tuu atu le avanoa o lo o tulai mai le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa ou fia faauilavea i le sui usufono mamalu ae manaia o le siufofoga o le faalogologo. Ae ua ou talanoa atu leaga o lea ua taua le enforcement. Leaga e le i i ai le sui usufono mamalu i le pre-sitting, lea sa ou faalauiloa ai le tulaga o le matou asiasiga lea ua maea ona fai, o le enforcement. E fa vaiaso lea ua maea atu nei, sa faasolo i totonu o Upolu. O lea la ua aumai le lipoti, e fai lava sina ogaoga o le tulaga o lo o i ai tatou pisinisi i totonu o Samoa. O lea e fuafua i le vaiaso fou o le a matou o ai i Savaii pe a uma le tatou fono, ia ona siaki ai foi lea o Salafai. Ae mo le silafia, ua aumai le lipoti, ia e fai lava si feoloolo o tatou pisinisi, ia o pisinisi e leai ni laisene, o pisinisi e ese le igoa la e laisene ai, ae ese le tagata la e faatauoloa ai, ia ma pisinisi o la e alu faasoloatoa lava, e leai ni mea na o FIC, e leai ni tulaga faapena. Ia mo le silafia e le Afioga mamalu, ne i te i ua tulai mai se isi sui usufono toe paia le vaega lea, ia o lea ua alu le enforcement a le tatou Matagaluega aua le asiasiga o tatou laisene ma pisinisi faapea faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai mo lou avanoa. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia masalo o lea ua maua mai e le sui usufono mo Falealupo ana saunoa, leaga sa e le auai i le tatou pre-sitting ae sa saunoa faamalamalama i ai le Afioga i le Minisita, enforcement o le Tulafono faatasi ai ma latou asiasiga. Ia le iloa po o le isi punavai lea o tupe fou pe a resitala uma le 600+ lea. Ia ae malo faafetai. Ia, tuu atu le avanoa i se isi sui usufono o le Maota e fia saunoa. Ia, lea ua matau atu ua tulai mai Sagaga 4, ia saunoa ia ua avanoa le Maota mo lou finagalo faaalia. E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi le faafetai i lau Afioga mo le faafoefoeina o le tatou fonotaga i lenei aso. Ia e le amata se manatu vaivai e momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Tama Matua o le Maota lau Afioga i le Minisita fou. Malo i lau Afioga Tea mo lou tulai mai i lou tofi. Ia saga faamanuia le Atua i ou faiva. E faapea foi le faamalo i lau Afioga Tuia, malo le onosai. Ia faamanuia foi le Atua i lou tulai mai i lena itu. Ia, ae faaleo se agaga vaivai o lenei itumalo Sagaga 4 e tusa o le Tulafono Tau Faaofi i lenei vaega o le tatou fonotaga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le Tulafono aulelei. E faalogologo foi ma le totoa i finagalo ua faaalia, ia ae matau foi ma le totoa i tulaga o i ai si o tatou atunuu. O lau lava matau ia o Samoa lava le atunuu e feola mai tagata e faipisinisi. E le o se faafitauli le faiga o le pisinisi, a o le tulaga foi lele o le faatinoina o le pisinisi, o le tupe e fai ai le pisinisi. E pei o nai vaega ia o lea e tilotilo i ai, ae faafetai i le Tulafono o lea ua faalogologo atu, e maua le avanoa e nai o tatou tagata o lo o taumafai e fai le pisinisi, ae o lo o i ai le fefe ona o le leai o se tupe e fai ai le pisinisi. A o le tulaga foi lele i pisinisi ia, e taua le tele o pisinisi e tele le competition e fetuutuunai ai le tau o oloa e aoga mo tatou tagata e le gafatia le tamaoaiga foi ma le tele o le tau o le soifuaga ua i ai, ia e alu ai i lalo, e tele le tauvaga e mafai ona fetuutuunai ai le tau o oloa pe a tele pisinisi. Ia ae talosaga atu foi i lau Afioga i le Minisita ma lou auvaa e tilotilo foi i ituaiga pisinisi foi ia e ofi mai totonu ua le mafai e tatou tagata Samoa ona tauva i le tulaga faapisinisi ona o le tulaga o le tamaoaiga. Ia aua e tautala lava ma le faaaloalo, e tele i nai a tatou pisinisi foi ia faleoloa i tua sa fai tai faleoloa foi ia i autafa o le auala, ia na o le o atu lava o le aufaipisinisi tetele faatu le isi faleoloa ua maua uma ai mea i autafa, ta te toe alu atu i le isi vaiaso ua pipii mai le 2 i le 4 i luma o pisinisi la ia sa i ai. E pei o nai isi na faafitauli o vaega ia o le… ae manaia foi le silasila i ai o lau Afioga i le Minisita ma lou auvaa i tulaga o pisinisi faapenei. O si o matou nuu, si o matou itumalo e tele le aufaipisinisi, toeitiiti lava leai se mea e le faapisinisia i si o matou itumalo. Ae pei o le popolega lena o le taamilo taamilo, vaai atu, o la foi ua kami atu ai ma le loli a se tagata faipisinisi foi lele e kiliva le mea e tasi lea e fai ai le pisinisi a nai o tatou tagata. E faigata la ona compete o tatou tagata local i ituaiga pisinisi faapea ona o le tulaga o le tamaoaiga o i latou ia e omai mai fafo. Ia pei o nai vaega ia o si o matou lagona ia o mea e atiae ai nai o tatou aiga. Ae silasila nei i tafaala o le tatou atunuu, ia e te alu atu ta mai faleoloa na amata ona faatau ai le taamu, e te alu atu i le isi aso ua tu ai ma le pepa susu, ia faatu ai ma le aisa foi lea o le ice pop. Ae a fai fono a nuu, e fai atu mataupu a le Failautusi ae sau ai ma lisi o tamai pisinisi na fai mai o la e o le a ave le pisinisi lea e molia ona e le i laisenea. Ia a o pisinisi laiti faapena, o isi na faafitauli o lea e feagai ma nuu i tua, ia ona o mea na e e nofo ma ua le totogia loa le aitalafu i o, fai mai o le a ave i luma o le nuu le pisinisi e leai se laisene o laisene mai i lau Matagaluega. Ia pei o nai vaega ia ma atugaluga foi o si o matou, o le fefefe o faipisinisi laiti, o le matou pitonuu e faasa ona faatu ai se pisinisi ese e le o se tagata o le nuu, tulou lava, e tautala ma le faaaloalo i le tauga o tatou uso Saina, e faasa ni kamupani Saina ona faatu, ona o le atugaluga lea o matou tagata, o le matou nuu, i le tulaga foi lele e tu loa le pisinisi a le Saina o uma lava i ai tagata e faatau aua e maua uma ai mea ae le maua e tamai pisinisi laiti. Ia pau ia o nai vaivaiga o si o matou nuu, o si o matou itumalo e tuu atu i lau Afioga i le Minisita, ia ma tautuana ma pisinisi foi nei tupe nono, aua ne i faaofia mai totonu o le tatou atunuu leaga e le lelei na ituaiga pisinisi, ua lava tatou banks ia e i ai nei e fai ai tatou pisinisi, ae aua le vave aumaia pisinisi na aua e omai ai ma le aualii na e fai latou pisinisi na. Ia pau lea o se matou tautaulemau i lau Afioga i le Minisita i le Tulafono, a ua matagofie mea uma ma ona faatulagaga. Ia talosia ia manuia le faamoemoe aua foi le auala atu mo le Tulafono Tau Faaofi. Ia pau lea o se vaivaiga o si o matou itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia manuia tele le fono i lenei aso. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i le sui usufono mo Sagaga 4. Ia ua matau atu le i'o o le upega o lou finagalo faaalia. Ia se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Faafetai mo Malo le lou tulai avanoa. mai. Matau lea ua tasi, lua, tolu, fa tuualalo matagofie lea ua oo mai i le tatou Matagaluega. Ma o le aano moni lava lena o le tatou Tulafono. Aisea? O lea ua tatou vaai i mea ua tutupu. Saunoa foi le sui usufono mo Falelatai ma Samatau analeila, ana le omai tagata Saina nei, e le taugofie le tau o oloa. O le upu sao lava lena. A o le mea ua tupu, o le tatou reserve list, e sa tagata mai fafo ona faia faleoloa, na o sale. A o le a le vaai a le atunuu i le taimi lenei? Ua o sale atoa, ua tauave tagata mai fafo. A o le tatou Tulafono, e le mafai. O le fatu lena o le teuteuga lea ua aumai. E faapefea ona operate la faleoloa nei, supamakeki nei lea ua saunoa Falealupo, saunoa foi Falelatai ma Samatau, faapena foi isi itu, e faapefea la ona operate? O i ina tonu lava le fatu o le Tulafono lea e aumai. E le tatau ona tatou tuuvale tuulima le mea lea, e ese le tagata e i lalo le igoa o le laisene, ese le tagata o lea e operate. O le fatu lena o lea e taumafai e fofo atu nei. Ioe, sa ta talosaga atu foi i le tatou Pre-Sitting, aumai la outou tuualalo i le mea lenei o le reserve list. O a mea e tatau ona tatou taofia? Ia lea faatoa maua mai le isi pisinisi lea e saunoa i ai le sui usufono mo Sagaga 4, aua ne i tatala mea tau loan, manaia, o le a note. Aua ne i sau se isi e mafai ona fai se falemaliu, tatau ona note. Aisea? O mea ia tau tatou, aua ne i i ai se tagata e sau fai tatou faatoaga ma faigafaiva, e tatau ona poloka. A o le fatu lena o lea sa taumafai atu, aumai la outou tuualalo, po o a pisinisi na tou te silafia e le tatau ona faia. Ia o lea e saunoa le sui usufono mo Falelatai ma Samatau i le tulaga lea o le taugofie o le soifuaga ona o pisinisi Saina. Ioe, i le taimi lena, ou te iloa i le taimi lenei, ua matuai matautia le taugata o le pusamoa lea e te saunoa mai ai nei, ona ua i ai le tulaga ua uma le taimi o le taugofie, ae ua tutu faatasi e sii le tau o le pusamoa i le mea e le tatau ona i ai. O lea la e toe teuteu atu nei le tatou Tulafono o le Price Control Board. Aua foi pau lena o le Tulafono e faavasega atu ai e le Malo, o le tau lea o le pusamoa, e le mafai e se isi ona pepelo pe sii lana tau i le tau o lea ua iloa e le Tiute ma iloa le tau na faatau ai le pusamoa mai fafo. Leaga aisea? Ua uma le tatou taimi o le tatou o i le formula lea na tatou i ai, demand and supply, that system is finish. E tatau ona toe faafoi mai le mea i le lima o le Malo, ua tatou iloa le tau na aumai mai fafo le import, tuu i ai pasene a le Malo i tiute, tuu atu i ai ma le polofiti a le faipisinisi, ia ona tatou counter loa lea o le tulaga o le tau e tatau ona i ai. A lea tatou te o i le taimi lenei, na ona sioki lava o le pusamoa toe lele mai ua oo i le $100 le pusamoa. Can we control it? E le mafai. O le ala la lea o le taua ia tatou taufai malamalama uma Leaga e fesootai uma Tulafono, e sao lelei, e i ai mea taugofie, ae ua amata la ona fetalanoai, ua le toe i ai se competition. Na ona vili mai lava o le isi faipisinisi, vaai ifo le tatou pusamoa e taofi i le vaiaso lea ae sii i luga le mea, ia, we have no control over it. O lea la ua faataavale, masalo e le o toe mamao ae sau i luga le tatou Commission of Price Control Board, ona tatou toe o loa lea toe faatulaga. A o le fatu o le mea lenei, mo tatou tagata. Ia, a o le agaga lena, e sa ona sau se isi ave se taxi, sa se isi na sau ave se pasi, ia lea ua tatou vaai nei, ua oo i le BBQ, ua oo i le BBQ. Lea ua tatou, tulou lava le alu agai o i Vaimauga 1, 2, 3, 4. Ia, ona e tietie lea i le afiafi ona e alu atu lea, ia, na o tagatanuu ese la e pusa le BBQ, ae tutu tatou ma tilotilo i ai. O le agaga lena ma le faamoemoe e taua ai le Tulafono Toe Teuteu atoa, toe lauliliu mea e faaaoga mo nai o tatou tagata. Ae manaia lava le aumai, aumai ni pisinisi tou te silafia e tatau ona tatou puipui iai. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i le toe faamaninoga o ia vaega o le Tulafono Tau Faaofi lea ua i ai nei. Faamalo saunoa i le sui usufono mo Sagaga 4. Ia, ua matau atu le Nofoa ua faafoisia lou malosi. Ia viia le Atua, talosia e te le toe talosaga mai i se isi au malaga faafomai. Ae o le aoaotetele o le matau atu tusa o faamaumauga i sui usufono ua maea ona saunoa, e le i i ai se sui usufono ua ausia lona taimi faatapulaa. O lona uiga, e foliga mai o lea e lilifa uma i le tulaga faafautuaga agai le Malo ma vaega lea. Ia ae le o se vaega e noatia ai e le Fofoga Fetalai outou finagalo faaalia. Ae manatu lava, ia ua lilifa uma finagalo o le Maota i le itu lelei o le Tulafono. Ui o lea, leaga o lea e tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 4, o le a tuu atu le avanoa. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i lau Afioga i le faatautaiina o le Fonousu a le Palemene, aemaise lenei aso faaaogase lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Taitai o le Malo ma le mamalu o le Kapeneta, aemaise le mamalu o sui usufono. Ia, e le umi foi se sao o lenei itumalo. Ia, e malie lava le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le taua o le Tulafono, aemaise ai foi o le itumalo lenei e pei o lo o lolofi mai ai le tele o nai tagata ia faipisinisi. Ae faafetai tele i le folasaga manino a lau Afioga i le Minisita, aemaise foi le folasaga a le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le mamalu o le Pulega o le tatou Pre-Sitting, ua tau maua ai se ata manino o le sini ma le autu o le Tulafono. O le itumalo foi lenei e lalago lava so o se faamoemoe e pei ona i ai le atiaeina o le tatou Malo ma le tatou atunuu. Ia, e faamalulu atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le Afioga i le Taitai o le Malo, o le a foi se matau a lenei itu o le Maota, ae a matau mai a outou afioga, e pei o matou ia sui usufono fou e pei e faaaloalogia tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matou te faautagia foi aulape o le Tulafono Tumau. Ia o le ala lena o lou taua o le tatou polokalame faamasani i le aso ananafi. Manino lelei folasaga a le Afioga i le Failautusi ma le Pulega i faatonufolau o taualumaga o le Fono Aoao. Ia o le ala foi lena o le matou ia sui usufono fou e faaaloalogia lava tatou felafolafoaiga ma tatou fonotaga o lo o faaauau pea. Ia, pei ua tele upu ma tala i nai o tatou uso ia mai Saina, pei o lo o tele pisinisi ia o lo o faatautai i totonu o si o tatou atunuu. Atonu foi o si o matou itumalo ua tele lava ina faafoe e nai tagata ia mai Saina supamaketi. Ia, e fia molimau o la e afio mai le matou taitaimalaga le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, o le taua foi o le tatou usugafono lea na faatoa foi mai Saina, se e ese le maeu o le atiae foi o lea atunuu. Ia, ona foi e le tau faailo lea tulaga i le tulaga foi o le atiae ua i ai le lenei Malo ma lana atinae. Ae pei o le isi province lea sa matou i ai i Yunnan, pei o i le province lea e tele e mafuli ai i mea tau agriculture, ecological farming, ma le organic farming. E maeu foi le oloa gaosi o lo o i totonu o le province lea. A silasila foi, molimau le Afioga i le taitai malaga foi ma le sui usufono o Faasaleleaga sa matou malaga, o le local produce, lettuce ma tomatoes, maeu le… Ia, sa faatalanoa foi la i nai sui usufono ia mai na foi itumalo, ia ona e le o i ai se tatou trade agreement, e le o i ai Samoa i lalo. Ia ae pei o le agaga foi lena sa i ai, ia pe le maua se avanoa e mafai ai ona aumai oloa ia o faaeleeleaga mai Saina. O lea ua tatou mautinoa, o le tau o le lettuce lea ua i ai nei mai Niu Sila, soli, ola se taugata. E le gata la o le lettuce a o le tomato, ua ova lava le taugata. Ia, ae le mafai la ona faatusalia ma nai o tatou tagata faifaatoaga. A o le agaga lea e taumolimoli atu lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Minisita, ia pe leai se avanoa e mafai ai ona maua mai tatou oloa ia. E pei o le tele o oloa ia mai Saina pei o oloa lava ia ua taatele i faleoloa ma supamaketi. A o oloa ia tau faatoaga, ia, e taatia atu pea i tafatafa o lau Afioga i le Minisita, aemaise foi le Taitai o le Malo. Ia, ona toe foi mai lea o se tala i le foreign investors ia e omai, ia pe le mafai foi ona silasila le Matagaluega foi lele e faatulaga se quota, e mafai ai ona tau control ai le tatou tagata ia e talosaga mai, tagata faipisinisi ia mai fafo. Aua ne i tuutalaloa ne i mafuli tele le silasila i… e pei se tapulaa foi ia o tagata e mafai ona talosaga mai lea tausaga i lea tausaga. Ia e moni ai saunoaga ma finagalo foi o isi tootoo, ia o lea ua take over e investors ia mai Asia ia tatou pisinisi. Ia, ae taatia atu i lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega. Ona o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo i fautuaga foi e avatu mo nisi o ituaiga pisinisi ina ia i lalo o le reserve list. Ia pei o lea sa ou faaalua i le tatou Pre-Sitting, ona o le tulaga foi lea o pisinisi tetele po o… ia tailo ai aua o le tele o tatou galuega ia sa fund mai tatou donors. E i ai foi la conditions e mafai ai ona agavaa ia konekarate e apalai ai. E pei e faapito se faamatalaga i konekarate ia fai auala. Aua a matau atu i le cross island road lea e aafia ai ma le matou itumalo lea e sau mai Siumu, ia pei o lea na malo ai le isi konekarate mai fafo. Ia pei o le agaga lea e tau avatu, ia pe le mafai la e faaeteete foi se tala ona o conditions o donors ia e fund ina tatou poloketi ia, ona o lea e i ai le avanoa e mafai ona talosaga mai ai kamupani ia mai fafo. Ae ana i ai se aiaiga foi lea na o konekarate Samoa e mafai ona agavaa ai, ia ona manatu lea o lena e leai se afaina o i ai. Ia pei o nai manatu ia lau Afioga i le Minisita. Ia manuia foi le tulai mai o lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, aemaise foi le valaauina. Ia, si ou tama o Tea, ia e faamalulu atu ua pau i lenei sui usufono le faamanuia atu i lau Afioga. Toe Ulutaia Maota vaeatu foi le Taitai o le Itu Agai, ia malo i le tofiga ua valaauina ai lau Afioga. Faamanuia foi i le sui usufono o Safata. Ia faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faamalo faafetai Vaimauga 4 e tusa o lou finagalo faaalia. Ia o lo o faafofoga atu le Minisita e ou le Tulafono. Ou tusa foi ma momoli maiga o ni fautuaga o timaiga, ia ma e poupou ai foi le tatou Tulafono o lo o talanoaina nei. Ia masalo o le lona 6 lea o sui usufono mai lea itu o le Maota. Ia, tuu atu pea le avanoa i se isi sui usufono. Ia, matau atu ua foufou mai le sa o Aleipata Itupa i Lalo. Ia, tuu atu le avanoa. Se i onosai mai lava Aleipata Itupa i Lalo o lo o tulai mai le Ioe, Taitai o ae le le i Malo. avatua le avanoa i le sui usufono tutoatasi o Aleipata, na ona ou pai atu lava i le itu taua lea sa taua e le sui usufono o le Vaimauga i le tulaga lea o avanoa o nai a tatou konekarate foi ia e le mafai ona auai i requirements, tatou auaunaga lapopoa. O lo o taatia nei le faaletonu tele lava lea, tatou island cross road lea agai atu i Apia e tau i luga e tuai Siumu, tau i le maniotolo o Siumu. Ioe. Na malo ai se kamupani mai fafo, 4 kilomita, $14 miliona. Ae a outou silasila i le mea ua oo i ai le auala, matua faaletonu lava, faaletonu tele. Ae ina ua taunuu i totonu le faigamalo i le Nofoaiga lea na uma nei, tele ia o le fesuaaiga sa fai, ona o le faaeteetega lea o le le aafia o tatou konekarate i le fetuunaiga ona o aiaiga a faletupe mai fafo. Ae taua le finagalo lea o le sui usufono mamalu, leaga o la e faafogafoga mai nai a tatou konekarate nei e tau fai, tau develop ma tau tino i ai ina ia nofo le tupe iinei ia tatou. Aua o le afu lava la o konekarate lapopoa ia, na ona omai lava, o le tupe atoa, o le 100% o le tupe e foi i fafo. A o le vaiaso lava lenei sa matou fono ai ma le ADB, ou te iloa sa feiloai foi ma le Afioga i le Minisita o Tupe. O le mea malosi lea na ou avea i ai, malilie le tatou faletupe o lo o fesoasoani mai i tuutuuga o tatou galuega tetele nei, tau faamanaenae tulaga o aiaiga ina ia tau atu i ai, o lea foi ua ia tatou le capacity i a tatou konekarate, tatou ma tamafanau ua leva ona taumafai. O lea ua ia tatou le tulaga o le atamai ma le tomai o mea e mafai ona tatou faia. Ua oo mai foi le taimi lena na o le tulou lava o le faata o auala mama'a foi ia. O lea ua tatou o e fola le ta mamola, ta foi lea tatou te vaai i le export lea a Amerika. O lea foi ua mafai ona fai e tatou tamafanau. Ae ua ou faataua le finagalo o le sui usufono mamalu, o le mea lena o lea e agai i ai le talosaga a le tatou Malo. O le vaiaso lenei, a ave lava i tulaga o aiaiga o mea faapea, ina ia finagalo malilie faletupe i le World Bank, tainane foi le ADB, Asian Development Bank, a toe omai e faatalanoa a tatou galuega tetele faapea, ia amanaia foi se tatou tuualalo, o lea ua ia tatou foi le tomai e agavaa ai nai o tatou tagata aua le faasologa o le faamoemoe lea. A o le faaletonu lea i tua i Siumu, e tele. 4 kilomita, $14 miliona. E le o se mea laitiiti, o la e tau toe fai le togafitiga pe faapefea ona oo le faaletonu lea i se kamupani ua fai mai o latou e i ai le tomai lelei. Ia o la e tilotilo i ai pe fetaui le mea lea na tupu. O lea foi e molimauina e le sui usufono o Siumu, e le o se foliga lea e tatau ona i ai le tulaga o le faamoemoe. Ia a o lea ua prove e nai o tatou tagata mai le tatou four lane lea mai Malifa e tau i le malae vaalele, o lea la ua outou silasila, o tamafanau a tatou na faia. Ae pei o le itu taua lena ua ou tulai atu e faalagolago atu i le feagaiga ma le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu o Vaimauga 2. Ma le agaga faaaloalo. Malo faapulapula lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia malo faafetai. Tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo sa tulai mai. Ia, faafetai mo le avanoa, avanoa faalua. A o le i amatalia se faamatalaga, e faamalulu atu lava i le isi vaega na pau ia au i lau faafetai. Faafetai sa faatalitali a o lea ua afio mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai na misi i le faafetai a lenei itumalo, a lenei afioaga. Faafetai tele i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e faapea foi le o le a avea ma Palemia i se taimi o lumanai, le fetalaiga ia Leala. Ia, faafetai i le fesoasoani mai i le faamoemoe o lenei afioaga, malo faafetai. Ia, o le Tulafono e pei ona faataatia mai, ia, e faapasene foi e 100% le lelei. Ia, ma e 100% foi le lagolago a lenei itumalo i nai vaega foi ia e pei o le lisi lea o le tatou reserve list, aua o lena sa le i aumaia i totonu tatou pamu ma falemaliu, masalo o lena ua… Ia, nai vaega na o lenei itumalo, o lo o i ai nai pisinisi e le o mautinoa pe faapefea ona maua ni laisene. Aua e pei lava ona malie i le faalogologo i Tulafono ma vaega o fetuunaiga, o le tulaga lea e i ai e pei e faamautu lava tatou talosaga i vaega ia o tatou faleoloa foi ia supermarket. O le tulaga lea e i ai nei i le tele o le… ia aua e le natia i lalo le taumafai foi lea e faaaoga tagata e nonofo atu i totonu o lea e o e talosaga le… E pei o i ina le isi vaega e tatalo atu i lau Afioga i le Minisita e tagatagai totoa i ai i tulaga ia. Ia ma le isi vaega lau Afioga, o le a le mea ua aveese ai le Minisita mai lona tofiga sa i ai? Ia, po o le mea ua tau… po o ai, po o i ai sona mafuaaga. O le fesili lena i lau Afioga i le Minisita po o le a le mea ua aveese ai lau Afioga sa e faia faaiuga ma… a o lea ua matau atu, o lea e pei o lea ua e tofia pe faafesoasoani i tagata foi lea e agai i le Loia Sili. Ia, ma le tele o le matou foi afioaga e le o i ai lava ni fale foi ia Saina, tulou lava nai faleoloa foi ia mai tagata mai fafo ua talia i ai, ona o lo o faapena ona faaaoga nai tagata o si o matou nuu o lo o faapena ona i ai le tomai i mea tau pisinisi. Ia pei o le tulaga lena e faataua ai lava e lenei nuu polokalame ma tulaga uma o aiaiga o faagasolo. O le tulaga lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo i mea o tatou… faamolemole o lea e maua o lea e fai ma fai asiasiga i tatou bbq foi ia e fai i le auala. Masalo e i ai se tasi o lenei aiga o lo o faapena ona faataotolia e afaina mai mea o bbq ia e faatau i le auala. E oo mai i le taimi nei o lo o faataotolia, a o tulaga na o le faaeteetega, aua e mafua mai mo le poison foi lea mai tau meaai. Ia, o le tulaga lena e i ai le faaeteetega i tulaga ia pei o le mafuaaga foi lena a tatalo pe a o atu foi le Afioga i le Ofisa Sili ma le mamalu o le tatou Matagaluega, ia e talosagaina lava le faamalosia o asiasiga i tulaga ia, ona o le popolega lea. E le o se tala e avane ai, o lo o faapena ona faataotolia foi le sui usufono o lenei aiga i tulaga ia i mea o taumafa. Ia masalo foi o le faatamala, ae ona o meaai nei e le o i ai se puipuiga foi lea, e le talitonu o i ai ni laisene, aua o isi tagata nei e fai latou… E faapena foi i le alu atu lea i Moamoa, si o matou nofoaga i uta e pusa ai lava, ae ou te le o iloa po o maua se avanoa e asiasi atu ai i nai vaega ia, ia ma i i le Vaimauga. E tele lava ina faatino tulaga ia, ae manaia pe a tatalo atu lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo se i tagatagai i tulaga ia i le soifua maloloina. Ia, a o faafofoga mai si ou uso lea na poison i meataumafa, ia aua le toe faatau, le o i le auala faatau ai ni taumafa mo le faaeteetega o le soifua maloloina. Masalo e silafia uma lava e lenei Maota si uso lea e tele lava ina lagolago malosi i le tatou FAST. E tou te vaai lava i ai i le toeaina lea e fealuai i le wheelchair, ia o si uso lena o lenei aiga ua faataotolia ona o le tulaga lea ona o le meaai na taumafaina. Ae o le tulaga i tatou… O le matou itumalo atoa foi i le Vaimauga ma le alu lea i uta, ia o lo o faapena lava ona faamalosia e faaaoga siaki. O lo o talia lava la siaki i le matou pitonuu lea ona e fesoasoani tele le tulaga lea e maua ai faamaumauga. Ou te le iloa leaga o le afioga i le tele o nai isi sui usufono ia i latou itumalo po o faasa ai siaki, ae o lo o faapena ona faataga atoa i le itu lea a matou. Ae e i ai le tulaga lena se i tagai i ai lau Afioga i le Minisita se i tau faamalosia. Ia ma le isi mea o le tatou faleoloa, a tatou o atu e fai le faatau, e ese le oloa la e aumai, ese le mea la e aumai i le lisiti. Po o le a le tele o le faatau e ese ae tasi lava le vaega e tuu i ai, na o le food supplies lava, pau lava lena e tuu i ai ma le total amount. Se i tau faamolemole se i tau toe tuu faamalosia le tatou asiasiga. Ia ma e faafetai o lena o le mea aupito sili lava lena ona taua, pau lena o le mea e tua i ai tatou, o le tatou Price Control Board e faigofie ai ona faataunuu fuafuaga ma leai foi se isi e toe mafai ona alo ai i tulaga o le faatinoina o tiute ma galuega e fai a le tatou Ofisa. Masalo pau na o nai vaega ae momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega faapea la outou Matagaluega. E faapitoa le faamalo i le mataala o lau Afioga i le Minisita. Ia faamanuia le Atua i toe taimi o totoe o lenei aso. Faafetai. Malo faafetai Aleipata Itupa i Lalo mo lou sao foi e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ua faafofoga foi lou itumalo aemaise foi o Samoa o lo o taputapuai mai i peau ma galugalu o le ea i le faasalalauga tuusao o le tatou fono lenei. Faafetai. Ia, tuu atu pea le avanoa e manatu o le lona fitu lea o sui usufono i lea itu o le Maota. Ia, o lo o... Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Sui Minisita. O le a lafo atu i le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai e tulai mai e saunoa. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa e faaalia foi se manatu e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi e pei ona opea i le Maota. E masalo e muamua se tala i le tulaga foi lea i tagata ia faipisinisi mai fafo i le tulaga o latou background, latou ia o lo o talosaga i mea o ni foreign investment certificates ma laisene nei e fai ai pisinisi i le atunuu. Aua e taua tele le due diligence lea sa afea i le saunoaga a le sui usufono mamalu mai Siumu. O le suesue lelei o background o tagata nei e omai mai fafo, ia pe le i aafia latou i ni faiga faasolitulafono i atunuu ia sa fai ai pisinisi ma atunuu malaga mai ai ma omai ai i totonu o le atunuu. Aua o le upu moni lava ia, ua tele lava mau pisinisi ma ituaiga nationalities, tagatanuu mai isi atunuu lea ua i totonu o le tatou atunuu ma fai ai pisinisi. Ioe. E toatele lava o latou mai Asia, aua ua ou feiloai ia i latou mai Vietnam, o latou mai Thailand, mai Initia, Pakistan, e oo lava foi i latou ia Asia mai Amerika Samoa, Fiti, Toga. Ia o le tulaga lena ua tele latou na eseese mai fafo. E taua ai lava la le tulaga lea o le due diligence, o le sailiga la o tulaga o backgrounds o tagata faipisinisi, ae faapea foi kamupani. I tulaga foi o kamupani o faapea ona omai mai fafo e talosaga mai i ni laisene e fai ai pisinisi i totonu o le tatou atunuu. O le mea taua i lau vaavaai atu i teuteuga ia, o lisi ia e pei ona saunoa foi nisi o sui usufono i le lisi tapulaa ma le lisi lea restricted ma le reserve. Ia ua… O le mea ou te faafetai ai i le Tulafono Teuteu lenei, o lea o le a toe review ma toe iloilo lisi nei ua fai si leva e le i toe iloiloina. O lea e pei ona maua foi i saunoaga a nisi o tootoo ua mavae, ua leva tausaga e le i toe iloiloina le lisi lea, ma ua tatau. Ma le isi mea taua lea ua matauina, o lea o le a soloia ese ma le Tulafono Autu lenei, ae o le a tuu atu pe faasee atu i lalo o le Tulafono Faatonutonu, ia ona vave ai lea ona faagaoioi ma iloilo pe review lisi nei. Aua o lea foi e matau atu, o le tatou reserve list, e malie lava le saunoaga a le Afioga i le Palemia, e fia iloa e le Malo po o a nisi ituaiga pisinisi. toe fetuutuunai, aua o le lisi lenei masalo ua ova i le 15 tausaga pe a po ua lata i le 20 tausaga. Ia ua tatau la, ua tele lava le suiga ua i ai le pisinisi i totonu o le atunuu, e tatau la ona toe oo i ai se faatofalaiga a le Komiti lea e toe iloilo la tatou lisi ia, ia o lea o le a fai tailua tausaga ma fai. Ia o le tulaga lelei lena, ma ave i o i le Kapeneta e pasia ai faatulafono faatonutonu. O lea ou te matau atu i tulaga tau transport, pasi i lalo o le reserve list, mo mea o pasi foi ia e feoai e lau ai pasese a tagata lautele, mamalu o le atunuu. E faapena foi mo taxis. A o lea foi ua amata ona ou vaai atu ua i ai foi isi ituaiga pisinisi ia e fai i luga o le sami, sea transport. O lea foi ou te vaai atu e lavea ai i i ma mea o rental cars, a o lea foi ua i ai mea o rental foi ia mo vaa afi, mo mea o ski boats foi ia e feoai i luga. Ia o mea uma ia e agai i ai se silasilaga po o se faatofalaiga foi a le Komiti lea o le a iloiloa, o le a latou toe iloiloina le lisi lenei, aua e taua ua tele isi mau pisinisi fou i ituaiga pisinisi ua oo mai totonu o le tatou atunuu. Ia e oo foi mo car dealer, atonu o tasi lena ituaiga pisinisi e tatau ona silasila i ai le Komiti i le tele ma le tele o car dealers ia ua i ai nei, ia se i silasila pe o se tasi lena ituaiga pisinisi, ae pei e tuu foi i lalo o le restricted ina ia i ai se fuafuaga e tau fuafua ma faatonutonu ai pe control ai le tulaga o na foi ituaiga pisinisi. Na o retailing lea e aumai. Faafetai o lea na saunoa le Afioga i le Palemia na taua le wholesale, aua e le o lavea ai le wholesale i i lisi nei, na o le retail. E tatau ona faamanino le retail, aua pei ou te vaai atu i le retail, ia e pei e tele lava i mea foi ia masani. Ae pei e tele isi oloa fou ia ua i ai nei vaitau, e le o lavea i totonu o le retail. Ia ae tasi lena mea e tatau ona silasila i ai, e faapena foi le wholesale. Atonu pe ono silasila i tulaga tau ituaiga oloa e tatau ona tapulaa pe faataga, po o oloa foi e faataga i lalo o le wholesale. E faapena foi le hardware, aua o lea foi e i ai hardware, mo oloa faufale. E tatau foi ona silasila i le tulaga lena, aua leaga ua tele atunuu eseese ia ua aumai ai oloa faufale, ia ua eseese foi mea o ituaiga oloa faufale ia ua oo mai totonu o le tatou atunuu. Ia e tatau ona silasila i tulaga faapena. O lea foi ou te vaai atu i le tatou elei, ia atonu o se puipuiga lea mo nai o tatou tagata o lo o faia foi lea ituaiga pisinisi, gaosi ma lolomi le elei. Ae se i silasila le tatou Komiti i le tulaga lea, ona o lea ou te vaai atu, na o elei foi ia e lolomi e faaaoga ai le upeti. Ae pei e le o aofia i i elei ia e lolomi i masini. Se i silasila i ai i le tulaga lea. Ua silasila i le tele o isi mau elei mamanu ia tatou ia e oo i ie ia ua faatau i le taulaga, e lolomi mai Fiti, lolomi mai isi atunuu. Ia silasila foi la i inei po o le a se faiga e tau puipuia ai foi latou o lo o faia lea ituaiga pisinisi, aua e taua tele le elei Samoa aua o la e faaaoga ai tatou mamanu Samoa, ia maua ai foi le puipuiga i lena itu. Ia, o mea o faigafaiva, aua o lea ou te vaai atu e i ai la mea ia o commercial fishing, e faataga la ae tatau ona 40% le share a tagata mai fafo. Ia e tatau ona silasila pe tatau ona sii laitiiti i luga, pe 50% i le 50%, 50% latou mai fafo, 50% tatou ina ia tau faapaleni ai, ia pe toe siisii i luga tatou, faatele atu tatou i luga i le 80% ae 20% mai fafo. Ia se tulaga foi lele e tatau foi ona ua i ai, aua ou te talitonu ailoga e toe manaomia se isi fale pia mo tatou, ua lava fale pia e lua. Ua tele, o le mea lea e i ai, aua o lea foi ua ou vaai ua tele foi le pia mai fafo lea ua aumai i le atunuu. Ia, e tele le mau pisinisi faapena. O le mea lena, faafetai i le Tulafono lea, e toe iloilo ituaiga pisinisi uma ia faapea, ae puipui, fesoasoani i tagatanuu o tatou o lo o faia ia ituaiga pisinisi ma tulaga faapea, ia aua foi so latou tamaoaiga. O le tele foi o latou lea e fai pisinisi nei, ia, e le malosi foi lo latou tamaoaiga, ae pau ia o mea o lea e taumafai e maua ai e tausi ai